To hey guys, welcome to my YouTube channel. Pen ani kangsam apor lo non ke, pen neli anisi si kevang, Biswanath pen mane neli district ke Biswanath pen ke di. Non kevang ke Karbi Anglong nanglut-etlo, Karbi Anglong along ningve isi lo kedo, pini si laso video selam lo. Video selam pen ake non ke laso video komat tong upload pon long pune labang ke chini na dal pima network henosi ladak ko, mane only Airtel abang te asa o me lata an hi-fi sulile. Pen Jio abang ke bilkul na sulile pin. Lasi, Karbi Anglong koso jaga si kevang ma, laso adim abang ke nangthan pachini poje. Pen pu lang aja pura habit angse mane non si rong akimi a-system lang bom, lasi pura habit angse lo. Pen ajaga amen ke Sukanjan pulo. Hem ta isi hini vedang lapu nathu arlo mane kopi ma. Pu nathu aso nangthan place abang, ini place mane paklangpo place, kopi ma. Pu anta mane, pima mane adim abang te ingram susa angse lang. Kalau dak isi lang video jo. Ako camera karne ke bahut hi quality kharap lo pima. Camera henopin ne mobile. Ne mobile chebonai pu he, chebonai longle pin nang hala aso camera keme abang lasi. Main alam abang, main topic abang ke neli ladak ke bonai athe ke nangthan pachinai pu, alam so arjunoi di, Dhiyan pen ne ningjepo. Nangtum matha tahai, bai video kebonai ta sob habit angse pu seta habit ajaga, system lo pu nathu mane langhe nathu kevang mane so mahang chingmur press karne kevang lo lasi. Video kebonai ta bahut aji dingde pin lo lasi Karbi Anglong kevang pu Karbi Anglong YouTuber atum an ke, pachinilo je neli ta pu Arunachal kedai pen ladak an Karbi Anglong vanglo pima Karbi Anglong kevang a-region abang ke lason jo Karbi Anglong ta ne don dokoklo lasi pini an ke dak ta vang nangkoklo je. Lasi guys, pilo pu jo ha lasi a-place abang pute pilo pu nami in habit angse lang non ako ke mo aphi, develop juma ka develop ke develop o-an aphrang ke mane ingram pik pu-an aphrang alam nangchethan ingtilo ladak atum. Non abang ke develop ke develop o-an lang masi lahai ram lahai abang do-o lang jo nangtum aphi theklonglo. Ram abang do-o lang pen mo aphi develop juma pu-an cholo ladak ke mane Sukanjan ke mane neli hupo ahem lo, ladak pensi neli arloso chiponlo, ladak pensi don chibilo, lasi ladak an kevanglo pini an ke hupo ahem. Lasi aso video selam lo, lasi nangthan update ke nangpilo je neli Sukanjan along kevanglo, lasi pini ke video bonailo first time Karbi Anglong a-place along video selam lo lasi. Nangtum koson ma, lahai abang ke thangta paklang ke mo avedetlo jo. Ajat ta, nangthan paklang meme abostu avedetlo lasi la. Anelo pini alam athe abang ke lasi. Guys, anelo neli nangchethan lasi mo aphi pen, mo aphi mane PPC do ma neli, non 2-3 din do lang dak 2-3 din do der pisot si neli damji. Lasi la anvelo video ke lasi nangthan cholo je neli dak si do, aso video bonai a-place abang kelang kangtung ne ta keklang kangtung lo, mo aphi mane chelang longpo karne si neli ta la YouTube along upload po lasi. Guys, komat masi kevang mi la channel abang subscribe kori ta bikok he, ko bell icon press kori bikok he. La anvelo lang chunir ja lamang ke, lasi kebilo video abang ke lang chekangton lo dei. Laso video mane tong upload long pune labang chini na dalo, net solo o hem dam ne aphi tong upload pune. Ne konat tong upload pune labang ke mo arni si nangtum aphan nang theklongpo, laso video theklongpo, lasi lang chekangton.